lo duhpi ka Bawi Jesuh. In ralengtu u le nau, nan zaten nan kut nem ka lo kai si. Pathian thu ih kan tlannak tete le cuihsin thusuhnak kan neihmi tete pawl a cang thei tawkin bawmtu ṭha a si ding ruahsan in simfeng awknak sannak ka YouTube channel ah thutawi tete sermon zawngin siseh, thazaang pek awknak zawngin siseh, Bible thusuhmi san awknak in caan ka hmang ṭheu ih tuihsun ni tiang taimak suah in in rak lengtu le ka YouTube channel rak sunloih rak velutu nan zate tlunah lungawinak siar cawk lo ka nei ih nangmai lam ihsin thusuh duhmi tete khal na nei si len phuhrung aw lo tein i inbox lamah maw, comment lamah maw i sut thei ringring ih Pathian Thlarau Thianghlim rinsan in taimak suah in nan thusuhnak pawl tla ka rak zir peh vivo ding ih cutiin a cang thei tawkin Pathian thu lamah a bawm awk kan tum vivo ding si ti khal hmaisa in von lo sawm ta ka duh. Le tuihsun ih thusuhmi lo le thusuhnak kan zohkhawm dingmi cu thukham hlun ih minung pawl ziangtin anmah le san ah rundamnak an co timi si ding. A thupi zet, thukham hlun san ih minung pawl ziangtin anmah le san ah rundamnak an co timi kan zohkhawm ding si. A sannak, thukham hlun ih minung pawl khal zumnak thotho in lo le zumnak lawnglawng in a rundamnak an co, Pathian fa sinak an co ti kha hmaisa von sim ka duh. Cucu ziangtin kan ti thei ti si len Hebru bung 11 cang 2nak kan siar a si len cubangtuk zumnak an neih ruangah khuahlan minung pawl in Pathian ih lungkimnak an co ngah timi kan hmu. Hebru bung 11 pumpi kan siar peh vivo a si len Abel, Enok, Noah, Abraham ti vekin thukham hlun mithianghlim pawl ih zumnak le an zumnak ruangih thiamcoternak an ngahnak le thiamcoter an sinak thu pawl kan hmu. Curuangah OT thukham hlun ah siseh, NT thukham thar ah siseh, rundamnak cu tuahnak in maw, dan thlunnak in maw a si dah lo. Zumnak lawnglawng in a si. Ziangtin ti le Pathian phuansuah awknak famkim, full revelation, an co hrih lo nain an hnenih Pathian a phuansuah awknak revelation cincin kha an zum. An sualnak cu Pathian in ni khatkhat ah a cinfel sak ding ti hi an zum ih Pathian ih phuansuah cincin in zumnak thawn Khrih ih ratnak ding an rak cuan. Ṭhimnak ah Abraham kan zoh a si len, Semtirnak bung 12nak ah Abraham hnenih Pathian a lang tikah Abraham cun Pathian thutiam le a hnenih a phuansuah awknak kha a rak zum. Semtirnak bung 15 cang 6 kan zoh peh tikah, cule Abraham in Bawipa cu a zum ih a cuih zumnak cu Bawipa in dingfelnak ah a cosak timi kan hmu. Annih pawl cun Calvary Cross ih kan Bawipa Jesuh Khrih ih in rundamnak ding kha an rak cuan, an rak thlir. Kannih ve thung cun Calvary Cross par ih rundamnak Pathian in in tuahsakmi kha kan cuan kir, kan zoh kir sal ve thung. John bung 3 cang 16 siseh, Isaiah bung 9 cang 6 pawl ah Calvary Cross par ih kan Bawipa Jesuh Khrih in in rundamnak ruangih zumnak ih Pathian fa kan si theinak pawl kan hmu. Cuihsin Luke bung 2 cang 30 in 31 kan zoh a si len Simeon in hitiin a ti, "Na rundamnak cu ka mit rori in ka hmu zo. Mi hmuahhmuah mithmuh ih na timtuahmi rundamnak cu," tiah a rak ti. Curuangah thukham hlun ah siseh, thukham thar ah kan zoh a si le rundamnak cu zumnak lawnglawng in a si ti hi fiang riahriah in kan hmu thei. Hebru bung 1 cang 1 in cang 2 kan siar a si len hlanlai ah Pathian in kan pupa pawl hnenah voi tampi a phunphun in profet pawl hmangin thu a rak sim. Sikhalsehla hi ni netabik lamah cun kan hnenah a Fapa sungin a sim, tiah a ti. Galatia bung 3 cang 11nak kan siar a si khallen, asinain Pathian mithmuh ah zohman dan ihsin thiam an co lo ti cu a fiang. Ziangahtile mifel cu zumnak in a nung ding, tiah Ca Thianghlim in a ti. Rom bung 1 cang 17nak kan zoh khal a si len, ziangahtile mifel cu zumnak in a nung ding, tiah Ca Thianghlim in in sim a si. Curuangah kan thu khaikhawmnak ah Pathian ih rundamnak hrangih a tumtahmi hi a thleng aw dah lo. Thukham hlun kan zoh a si len, zumnak in Pathian ih minung pawl in rundamnak an rak co ih, thukham thar zangfahnak caan atu ih kan san khalah hin zumnak thotho in Pathian ih rundamnak cu kan co a si. Pathian ih khuakhan program cu Semtirnak thukham hlun ihsin Revelation le atu kan caan tiang hi a thleng aw lo. Zumnak in rundam kan si ti hi thukham hlun le thukham thar ah fiang tak ih kan hmuh theimi a si. Pathian in ngaithlatu zate a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Mawi.